Mae eich bleidlais yn bwysig, felly yng Nghyngor Conwy rydyn ni eisiau gwneud yn siŵr eich bod chi'n gwybod. Yn 14, fellwch chi cael swydd gan amseg fel cerdded cwn ac fellwch chi gofrestru pleidleisio, felly rydych chi'n barod. Yn 16, fellwch chi cael moped ac fellwch chi pleidleisio yn etholiadau Senedd ac etholiadau lleol. Yn 18, fellwch chi cael tatŵ ac fellwch chi pleidleisio yn holl etholiadau Deyrnas Unedig. Rydyn ni'n meddwl y byddai'n hwyl i anfon Cardiau Pen-blwydd i bobl ifanc yng Nghonwy i'w atgoffa nhw. Ond pa dyluniad fyddai'n gweithio ora? Yr un yma? Neu yr un yma? Neu yr un yma? Ewch draw i'n gwefan a pleidleisio am y dyluniad cegdyn rydych chi'n ei hoffi ora, yn helpu ni i atgoffa pawb i gofrestru a bod yn barod i pleidleisio.